Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawikiku pasal bil jumlah tilan kelawan geblengane ida alim tanal kane ngerti sira yakin kelan yakin anallah taala ing sedune Allah taala wa ya Allah taala iku al-maliu dat kang ngebai bidomane rezekika kelawan jaminan rezeki ira alladzi yaiku zat labuda kang ora kena ora rezekika yaiku rezeki ya bidomane rezekika kelawan jaminane rezeki ira alladzi labuda kang ora kena ora iku laka tetep kudu sira labuta kang ora kena ora laka kedue sira minhu saking rezeki saking lazi fi baqaika ing dalem langgeng ira tegese bertahan hidup wa qiyamika lan jumeneng ira ya penopang hidupmu ya, bukan sekedar hidup tapi tidak mampu berbuat apa-apa. Mergo ana wong urip tapi wis ora iso apa-apa kaya sayuran ngono. Ora iso apa-apa blas, guneman ora iso, bara iso iki. Mikire digendikake wa qiyamika tegese tetep iso jumeneng nglakoni apa yang perlu dilakukan. Wa qiyamika lan jumeneng ira bi ibadatihi kelawan ngibadah marang Allah sehingga mampu beribadah. Wa anna ulan sedune Allah iku al-qadir zat kang kuwasa alama ing atase barang yasau kang ngersakake sapa Allah kaifa sa'a kepriye ngersakake sapa Allah. Wa huwa ta Allah iku al-basir zat kang maha mirsani bihajatika kelawan hajat ira halan ing dalam sak tingkah fahalan mongko tingkah liyane saatan ing dalam sesaat fa saatan mongko nuli saat liyane nek sira ngerti kabeh mau ittakalta mongko tawakal sira ala domanihi ing atase jaminan Allah al-haqqi kang bener wa adilan janjine Allah asidqi kang ya bener wasakana lan anteng apa qalbuka ati ira bizaka lan mengkono-mengkono jaminan lan janji wan sorofta lan mengo sira andzikril alaiki saking eling pira-pira gantungan wal asbabilan pira-pira sebab wa tu'alliqu lan gantungake wa ta'alluqi ya wal asbabilan pira-pira sebab wa ta'alluqi qalbika lan bergantungnya ati ira biha kelawan alaik wal asbab idil alaiku krana utawi pira-pira gantungan iku wala tugnika ora nyugihake apa gantungan tegese ora maidai apa gantungan apa alaik ka ing sira wala takfika lan ora nyukupi apa alaik ing sira dunallahi azza wa jalla tanpa Allah azza wa jalla fa innahu mungkasuna Allah taala maulur Allah iku yassiru gawe gampang sapa Allah aklaha ing mangan alaik nek alaik rupa panganan wasyurbiha lan wasyurbaha lan ngombe alaik nek rupa omben-omben summa huwa nuli utawi Allah iku allazi zat yumriuha kang gawe seger sapa laziha ing alaik wa yuhniuha lan gawe enak sapa lazi ing alaik ya bahwa kalau kamu tahu dengan yakin bahwa Allah itu yang memenuhi semua jaminan atas rezekimu yang sungguh-sungguh kamu butuhkan untuk bertahan hidup dan supaya kamu mampu beribadah kepada Allah dan kamu tahu bahwa Allah Maha Kuasa untuk atas apapun yang Dia kehendaki dengan cara apapun yang Dia kehendaki dan Allah mengetahui dengan teliti tanpa ada yang terlewatkan. Basir itu artinya melihat dengan teliti tanpa ada yang terlewat.
Iku basirah, melihat dengan teliti. Melihat dengan teliti kebutuhanmu dari waktu ke waktu, dari keadaan satu ke keadaan yang lain, dari satu detik ke detik berikutnya. Ya. Kalau kamu tahu semua itu, maka kamu akan bertawakal, akan pasrah, akan mengandalkan jaminan Allah yang memang hak, yang memang benar, dan janji Allah yang memang jujur, yang tidak bohong. Dan hatimu menjadi tenang dengan jaminan dan janji Allah itu. Kemudian kamu tidak menoleh, tidak teralihkan perhatianmu untuk mengingat macam-macam gantungan, macam-macam ketergantunganmu kepada sarana, kepada sebab-sebab dan bergantungnya ya, alaik itu, gantungan itu misalnya alaik itu ya, yang namanya gantungan itu, ya itu tadi, kamu lapar, kamu butuh supaya tubuhmu kuat, kamu butuh supaya tubuhmu kuat untuk bertahan hidup dan kuat melakukan ibadah. Nah, biasanya orang berpikir bahwa supaya tubuh kuat ya harus makan. Jadi perlu ada makanan supaya tubuh ini kuat. Nah, makanan inilah salah satu dari alaik itu, dari gantungan itu. Karena orang berpikir bahwa kuatnya tubuh itu tergantung kepada makanan. Ya. Maka makanannya adalah alaik. Nah, kalau kamu bertawakal kepada Allah, kamu tidak pikir makanan. Yang penting mohon supaya diberi kekuatan untuk beribadah. Apakah kuat karena makanan atau kuat karena yang lain, terserah Allah. Sehingga kamu tidak lagi berpikir tentang makanan. Kamu merasa haus itu rasanya nggak enak. Biasanya orang berpikir haus itu sembuhnya dengan minuman. Minuman itu alaik. Nah sekarang kan sebetulnya sama saja, apa kamu tidak merasakan haus atau haus tapi tidak apa-apa, itu sama saja. Maka tidak usah mikir soal minumannya, mikir saja soal sabar menghadapi haus dan jaminan Allah bahwa selama kamu dikehendaki untuk tetap hidup dan kuat beribadah, makanan minuman itu terserah Allah, tidak perlu dipikirkan. Ya. Iki padha karo corona iki. Padha karo corona. Corona itu orang itu ada yang kena corona lalu sakit. Ya. Tapi ada bahkan mungkin lebih banyak lagi yang kena corona tapi tidak sakit. Iku ono. Wong ada yang meramalkan atau membuat kalkulasi bahwa bulan Juni ini nanti separuh penduduk Indonesia akan terjangkit corona. Dengan keadaan yang begini ini, maka dalam bulan Juni ini separuh penduduk Indonesia akan terjangkit corona. Kalau bulan Juni ini separuh, berarti ini sekarang ini sudah berapa? Sudah hampir separuh yang kena corona. Tapi berapa yang sakit? Yang sakit cuma belasan ribu orang. Berarti ada lebih banyak lagi yang ya kena corona tapi tidak sakit. Kena corona ora-ora arep apa ta? Ya enggak apa-apa. Nah sekarang ini orang yang tidak punya data misalnya kan karena ada data tentang sekian jumlah kematian karena corona, tapi tidak ada data ini orangnya umur berapa, tidak ada. Sehingga semua orang ketakutan, maka kita tidak perlu berlebihan memikirkan itu.
Nah kalau kau pengen betul-betul bebas dari kekhawatiran, tawakal. Pokoknya pangeran ngono ae. Pancene pangeran ngersakno kena corona ya kena lah. Anggere ora lara ya ora apa-apa. Umpamane dikersakno mati tekan ajale meh piye. Ngono ae wis. Enak ngene iki urip ngene iki. Ora duwe kuwatir belas. Ya, apalagi corona, makan minum aja tidak usah dipikir sudah. Ini kalau orang mau tajarrud untuk beribadah itu harus begitu. Kalau tidak begitu tidak hasil. Orang iso dadi wali kowe nek ora ngono. Nek kepen dadi wali carane ngono. Ya Allah Gusti. Ya. Ya. Dan kamu tidak perlu memikirkan alaik ini, tidak usah. Kenapa? Karena alaik ini sebetulnya tidak bisa memberi manfaat kepadamu tanpa Allah. Makanan, kamu berpikir bahwa makanan ini nanti yang bahwa kesehatanmu tergantung pada adanya makanan. Tidak semua makanan membuatmu sehat kok. Tidak semua makanan membuatmu sehat. Tergantung. Sekarang ini misalnya dikatakan bahwa daging kambing itu mengandung kolesterol sehingga kalau makan daging kambing kebanyakan itu bisa menimbulkan macam-macam penyakit terkait dengan jantung, stroke misalnya, sebagainya. Sekarang, ya padahal itu sebetulnya ya tergantung orangnya, tergantung cara hidupnya, tergantung kambingnya. Nyatanya itu pada zaman sampai sekarang sebetulnya orang Arab itu makanannya kambing. Kemudian zaman Kanjeng Nabi ora ono riwayat ono sahabat stroke kan ora ono padahal dari terus. Allah yang menjadikan makanan itu bermanfaat itu Allah. Bukan makanan itu sendiri. Allah yang menjadikan makanan itu terasa enak. Terasa segar atau enak itu Allah yang menjadikan. Ya. Oh, sambal terong gojos, wetok wah menggiurkan. Tapi kue sariawan, ya waduh ora sido enak. Ya. Jadi Allah yang harusnya jadi pusat perhatian kita, yang menjadi andalan kita, bukan gantungan-gantungan ini. Gitu. Wa thumma huwa nuli utai Allah ku Allah zat yalhaquka kang nemokake utawa yulhiquka kang nemokake ing sapa zat ing sira kuwataha ing kekuatane alaik wa naf'aha lan manfaate alaik. Apakah makanan itu menjadikanmu kuat, memberi manfaat kepadamu atau tidak, itu Allah, tergantung kehendak Allah. Ya. Nah, tapi kan sekarang ada itu, dokter itu bisa menunjukkan mana makanan yang baik, mana yang tidak. Lho saiki apa kowe saben ampet arep mangan takok dokter sik. Ya, iya jebol kowe kok. Arep sarapan moro ning dokter Tanjil. Dokter Tanjil ini sarapan begini ini baik enggak? Engko arep mangan awan rono neh, dokter Tanjil sing sebel roh kowe. Kita tidak ngerti pokoknya makan Allah ngono. Mudah-mudahan menjadi sehat gitu aja sudah. Allah yang akan menentukan, akan menjadikan kita ketemu dengan kekuatan dan manfaat dari alaik itu. Wa yadfa'ulan nolak sapa ladzi angkasa ing sira siqalaha ing bebane alaik wa darraha lan kemelarate alaik. Allah yang menolak, yang nanti melindungimu dari beban kesulitan yang mungkin ditimbulkan oleh alaik itu dan kerugian-kerugian yang mungkin ditimbulkannya. Ya.
Makanya kita diberi ijazah bacaan bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Pokoke nek iku diwaca apa iku pangan ora piye-piye. Karena Allah yang akan menjagamu. Bahwa ta'ala ta Allah ta'ala iku yughnika nyugake sapa Allah ing sira wa yakfika lan nyukupi sapa Allah ing sira dunaha tanpa alaik idza sa'a nalikane ngersakake sapa Allah. Kalau Allah menghendaki kamu bisa kamu kenyang tanpa makan. Kalau Allah menghendaki. Kalau Allah menghendaki kamu bisa kok kamu hidup tanpa makanan. Nyatanya malaikat itu hidup hanya dengan tasbih saja, tasbih dan tahlil bisa hidup kok malaikat itu. Ya. Siapa tahu? Nah itu kan tidak sesuai dengan rasionalitas, Pak. Itu kan tidak rasional. Memang tidak, maksudnya supaya jadi tidak rasional kita ini. Di depan sudah dikatakan bahwa kita ini berjuang untuk membangun hubungan khusus dengan Allah. Hubungan yang tidak normal dengan Allah. Bukan hubungan yang biasa-biasa saja. Nah, kalau yang ini kan biasa-biasa ya hubungan. Hubungan khusus dengan Allah yang tidak sesuai dengan kaidah-kaidah normal. Itu sebabnya wali-wali disebut khariqul adah. Khariqul adah karena dia mampu hidup dalam cara yang tidak sesuai dengan akal, kebiasaan akal. Ora apa-apa. Walaupun tidak masuk akal nek urip gini. Fal amru, yang memang ini namanya judulnya kitab Minhajul Abidin. Jalannya para ahli ibadah, jalannya para wali. Itu. Kalau kepengen jadi wali memang begini, ini jadi wali, ini caranya. Itu. Lah, kamu itu mau punya cita-cita apa? Hidup itu. Cita-cita yang banyak dipikirkan orang banyak itu nanggung semua. Cita-cita kepengen jadi dokter, nanggung. Pengen jadi dokter ku nambani wong ku dadak mikir ngapalno jenenge obat, dadak apa jenenge ngongkon periksa laboratorium sak piturute dokter. Jajal dadi wali lah enak. Karek nyebul bus mari-mari langsung ora usah. Ora usah repot-repot wali. Fal amru mongko utawi urusan kulo ya sekabehan urusan iku ilahi maring Allah, dipasrahake maring Allah wahdahu hale ijene Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah. Wa tawakkal mongko tawakkal sira alaihi ngatasi Allah la ghairu ora nek liyane. Semua urusan kembali kepada Allah. Ya, tidak ada sekutu baginya. Maka bertawakallah kepada Allah bukan yang lainnya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur taturku ninggal sira at-tadbira ing mernata fi umurika ing dalem pira-pira urusan ira ilaman maring zat yudabbiru kang mernata kang mengelola sapa man asama ing langit wal ardh lan bumi. Kamu pasrahkan urusanmu, tidak usah kamu utak-atik sendiri, pasrahkan saja kepada zat yang mengelola langit dan bumi ini, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Wa turiku lan gawe ngaso sira nafsaka ing awak ira ansain ing ngatasi ansain saking suci-wiji la yablughu kang ora tumekahu ing syek apa ilmu ka ilmu ira fikru kalan pikiran ira min amri godin bayane saking urusan seesuk
Ya. Wa nazruka lan penyawangira fi amrin ing dalam urusan perkara yakunu kang ana apa perkara godan ing dalam seesuk awla yakunu ta ora ana apa perkara wa annahu lan sude perkara ku kaifa kepriye yakunu ana apa perkara. Ya. Kamu sudahlah, kamu bebaskan dirimu dari pikiran tentang sesuatu yang memang akalmu tidak sampai. Pengetahuanmu tidak sampai, kamu pikirkan bagaimanapun juga tidak akan nyampe. Yaitu apa? Tentang apa yang terjadi besok, apa yang terjadi besok. Bagaimana kamu memperkirakannya? Tidak nyampe akal itu. Tidak nyampe. Ya kadang-kadang kebetulan yang terjadi itu seperti yang kita perkirakan kebetulan. Tapi lebih sering yang terjadi tidak seperti perkiraan kita. Kita tidak mungkin bisa memastikan apa yang terjadi besok. Apakah sesuatu itu akan terjadi besok atau tidak, kita tidak tahu. Apakah sesuatu akan terjadi dengan cara ini atau cara itu, kita tidak tahu. Dengan cara apa sesuatu itu akan terjadi, kita juga tidak tahu. Nah kalau tidak tahu buat apa dipikirkan? Tidak usah pikirkan. Wa takufu lan mengekang ira engkau an la'alla sangking ungkapan la'alla walau lan lau. La'alla itu artinya harapan, mbok iya besok itu terjadi begini, itu la'alla, menawa-menawa. Itulah Allah, harapan tentang apa yang akan terjadi. Lau itu seandainya, berandai-andai lau. Lau, kalau disebut lau, bedanya lau sama in, ini podo-podo lamun. Kalau in itu syarat yang memang memang terjadi gitu. Syarat yang memang bisa terjadi. Tapi kalau lau itu syarat yang tidak terjadi, pengandaian. Lau itu syarat yang merupakan pengandaian. Yang tidak terjadi, maka tidak terjadi atau belum tentu terjadi. Ya, jadi tinggalkan la'alla dan lau ini. Tidak usah berpikir tentang la'alla dan lau. Idlai safi krono ora ono iku fi tetep ing dalam la'alla lan lau illa syughlul qalbi kejaba apa ketungkule ati wa tadyiul waqti lan ilange wektu lan buang wektu. Ya wa la'allau lan menawa-menawa apa kelakuan takunu iku ana apa umurun pira-pira perkara lam tuhtor kang ora kumrentek kang ora den krentekake bibalika kelawan pikiran ira. Fayakunu mongko ana apa masabaka barang kang wis dhisik apa ma fi fikrika ing dalam pikiran ira wa tadbirika lan otakake ira pernata ira wa tadjiika lan mbuang ira al waqta ing wektu al aziza kang berharga fihi ing dalem ma iku laguan muspro bila faedaten kelawan tanpa faedah. Karena la'ala dan lau itu tidak ada manfaatnya selain membuat kamu sibuk tanpa guna. Karena bisa saja yang terjadi besok adalah sesuatu yang sama sekali tidak terpikir olehmu. Kamu sudah ngotak-atik begini begitu, ternyata terkejut. Besok yang terjadi itu sesuatu yang sama sekali tidak terpikir sehingga susah payahmu membuat rencana, mengotak-atik tentang besok itu menjadi sia-sia semua. Ya, persis seperti yang aku ngalami dhewe gara-gara corona ini. Aku itu mulai bulan apa kemarin tuh? Mulai bulan Juli tahun kemarin. Sudah merancang strategi ini itu.
nasionalnya begini, internasionalnya begini, nanti sudah bikin jadwal, bulan ini bikin ini, bulan itu bikin ini. Dadak corona jeder ya bubar kabeh ora sida. Berarti mospro oleh ku tak atik strategi ku mau. Ora ana gunane blas. Pancene wong durung wali diapakno. Ya wis ya meneh. Semuanya jadi sia-sia. Tidak ada faedahnya. Bal khusronan bahkan merupakan kerugian. Tandungu kang menyesal sira alaihi ing atase kerugian. Wa tughbanu lan tertipu sira fihi ing dalem kerugian. Limakane syughul qalbi krana panggonane ketungkule ati fi ing dalem khusron. Wa tadyi'il umri lan nyiak-nyiakake umur fi dalika ing dalem kono-kono usron. Ya. Kalau kemudian terus begitu gimana coba? Ya berarti sia-sia. Padahal kemarin itu aku bikin strategi itu pakai rapat-rapat. Rapatnya itu ada anggarannya. Rapat nih hotel, ono konsumsine. Padahal ora mau ning Rembang tok, kadang rapat ning Jakarta, kadang ning Jogja, kadang ning Semarang, kadang rapat ning Singapura. Malah tahu rapat ning Zagreb, Kroasia. Buat duit piro ae aku iki bubar kabeh ora ana gunane, rugi tok aku. Aku rugi pirang-pirang puluh juta kowe iki. Gara-gara corona. Karena semua strategi jadi yang dipikirkan dengan otak-atik itu buyar semua. Ya gimana lagi? Apa boleh buat? Nasibe wong sing ora wali. Ya sia. Wa fi hadzal ma'na lan ing dalem iki makna li ba'duz zuhadi ya utawi dawuh li ba'duz zuhadi kedue sebagiane ahli zuhud radhiyallahu anhu. Piye ngendikane? Wa sabaqat maqadirul ilahi wa hukmuhu fa'arih fu'adaka min la'alla wa min lau. Sabaqat wis dingin apa maqadirul ilahi pira-pira takdir pangeran wa hukmuhu lan ketetapane pangeran fa'arih mongko gawe ngaso sira fu'adaka ing pikiran ira min la'alla saing la'alla wa min lau lan saking lau. Takdir itu sudah ditetapkan di Lauhul Mahfuz sana, sudah dari dulu ditetapkan oleh Allah, oleh Tuhan. Maka sudahlah, istirahatkan pikiranmu dari berpikir tentang la'alla dan lau. Wa qala ngendika sapa akharu ahli zuhud kang beneh, sayakunu ma huwa kainun fi waqtihi wa akhul jahalati mut'abun mahzunu fala'allama tahsyahu laisa bikainin wala'allama tarjuhu laisa yakunu. Sayakunu bakal ana apa barang huwa kang tema kainun ana fi waqti ing dalam wektune ma wa akhul jahalati utawi dulure goblok. Tegese orang-orang bodoh, ahlul jahalah. Orang-orang yang mempunyai yang pemilik kebodohan, ahlul jahalah. Padha karo sahibul jahalah. Ya. Orang-orang bodoh iku mut'abun den payahake dibuat capek mahzunun tun den gawe susah dan menjadi susah karena memikirkan berbagai hal yang sebetulnya sudah ditakdirkan sehingga kepayahan dan kesusahannya itu tidak berguna. Apa yang akan ada itu akan ada pada waktunya, maka tidak usah dipikirkan. Nah, tapi orang goblok-goblok pun nekat mikir, sehingga menjadi payah dan
susah karena terlalu memikirkan apa yang akan terjadi itu. Dan itu tidak berguna. Fala'allama mongko menawa barang tahsahu kang kuatir sirahu ing ma, kang wedi sirahu ing ma, iku laisa ora ana apa ma iku bikainen ana. Wala'allama lan menawa barang tarju kang arep-arep sirahu ing ma, iku laisa ora ana apa ma iku yakunu ana. Terjadi tinemu apa ma. Mungkin saja apa yang kamu takuti ternyata tidak terjadi sama sekali. Dan mungkin saja apa yang kamu harapkan ya tidak terjadi juga. Lalu buat apa? Takut dan berharap. Tidak usah, pasrah saja. Wa taqulan ngucap sira nafsika maring awak dhewe ira. Sira ngucap jumlati ing dalam gemblengane secara keseluruhan, ya nafsu ya nafsu, la yusibana ora bakal ngenani ing kita ilama kejaba barang kata bakang nulis sapa Allah Gusti Allah lana kedue kita. Wa ta Allah ku maulana bendoro kita. Wa huwa ta Allah ku hasbuna kecukupan kita. Wa ni'mal wakilu lan paling bagus sapa al wakilu zat kang dadi wakil. Idwa krana ta Allah qadirun maha kuwasa. Lan nihayata ora ana pol-pokan, ora ana batas ya. Batas akhir li kudratihim kedue kekuasaane Allah hakim tur maha wicaksana lan hayatan ora ana pol-polan li hukmihi iku maujud li hikmatihi kedue hikmah Allah rahim tur maha welas lan hayata kang ora ana pol-polan iku maujud li rahmatihi kedue welase Allah ya waman lan utawi zat kana kang ana sapa man iku bisa sifat iklan ikhlas sifat hakikun iku patut ayu tawakkala utawi yen to den pasrahake alaihi ing atase man ya wa yufawidha lan den pasrahake apa al amru urusan kulluhu sakabehane urusan ilahi maring man. Maka engkau bisa berkata pada dirimu, wahai nafsu, apa yang akan terjadi pada diri kita ini sudah ditetapkan oleh Allah. Tidak akan ada yang menimpa kita kecuali apa yang sudah ditetapkan oleh Allah. Dan Allah itu adalah majikan kita. Allah yang mencukupi kita sebaik-baik wakil, sebaik-baik zat yang mewakili urusan kita. Karena Allah itu Maha kuasa yang tidak terbatas kekuasaannya, Maha bijaksana yang tidak terbatas kebijaksanaannya, Maha kasih sayang yang tidak terbatas kasih sayangnya. Dan Tuhan yang memiliki sifat seperti ini patutnya menjadi andalan dalam segala urusan, patutnya diserahkan segala urusan kepadanya. Ya. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira ya. Fa'alaiki ngono mergo ngomongke karo nafsu mau. Fa'alaiki mongko wajib ing atase sira nafsu bitafwidi kelawan pasrah. Wa kadzalik kalan kaya mengkono-kono qaulu kal nafsika olehmu ngomong marang awakmu dhewe. Tuwatinu netepake sira qalbaka ing ati ra ala annama ing atas sedune barang qada kang wis netepake sapa Allah Gusti Allah. Wa yakdi lan bakal netepake sapa Allah laka kedue sira fa huwa mangka utawi ma iku al aufaku kang paling cocok wal aslahu lan paling maslahat ya wa ing kana lan senajan ana apa dalika mengkono maqada barang sing perkara sing ditetepake iku laya blughu ora tumeka apa ilmuna ilmu kita ora tumeka apa ilmu kita kaifiyatahu ing kepriyene zalik wa sirrahu lan rahasiane zalik. Kita mantapkan di dalam hati kita bahwa apapun yang telah ditetapkan oleh Allah dan yang akan ditetapkan Allah bagimu itu yang paling cocok untukmu, yang paling maslahat untuk dirimu walaupun pengetahuanmu tidak sampai untuk memikirkan bagaimananya atau rahasianya, enggak ngerti.
Aku biyen niku aku mbah piye? Aku padahal mahasiswa pinter lho aku biyen. Kuliah iku pinter aku ngantek diangkat dadi dikongkon ngewangi mulang ning gone apa perguruan tinggi liya barang ambek dosenku. Dadi asisten. Oh, saking pinterku. Iku padahal lagi semester piro aku? Semester 7 mbah piro aku. Aku dadi asisten dosen. Lu ngono kok nggawe skripsi kok gak kasil-kasilan. Nggawe skripsi piye tak olah alik ora dadi-dadi. Gawe ngene kok tak waca neh kok elek ora sida. Gawe neh ngene gak elek ngantek pirang-pirang tahun akhirnya DO aku. Akhirnya DO aku ya asale rada gelo aku piye aku iki mahasiswa jenius kok iso DO iki piye. Asale gelo tapi ya bareng tak angen-angen ya aku nek kok umpamane aku ora DO, aku lulus, mesti ditawan-tawan wae. Anu beasiswa nanti lanjutkan S2 aku. Engko kuliah S2 mesti ya pinter neh aku, pancene jenius aku. Engko lulus S3, sidane mesti terus engko dadi dosen, ya ora muleh, ora iso macak kiai ngene iki aku. Ya berarti DO itu pancen paling cocok aku pancen yang paling cocok takdirku pancen DO ngene iki, paling maslahat. Ya Allah. Ya. Iku. Pada waktu itu enggak sampai piye to kok iso DO piye. Bingung gitu. Saiki malah aku diundang ning gone UGM dikongkon ceramah ning gone balai senat. Ning kono kumpul semua guru-guru besar UGM kumpul di situ di balai senat itu aku sing kon ceramah. Oh, ora hebat aku. DO nyeramahi guru besar. Oh, top. Memang paling cocok ini. Alhamdulillah kok DO aku. Wa taqulan ngucap sira ya nafsu al makduru ta perkara kang wis den takdir kainun, perkara kang den takdir kainun ana la mahala ta ora kena ora. Fala faidata mongko ora ana faedah iku maujud fi sukti dalam sengit wal khiyari lan milih fi ma ing dalam barang yasnau kang agawe sapa Allahu Allah. Ya. Fala wajha mongko ora ana wajah iku maujud li sukti kedua sengit ya. Ya nafsu apa yang ditakdirkan itu pasti ada, ndak bisa ndak, pasti ada. Maka ya tidak ada gunanya kamu membenci, kamu tidak menyukainya. Tidak ada gunanya kamu memilih. Karena sudah dipilihkan oleh Allah. Kamu tidak guna-gunanya memilih tentang apa yang akan dikerjakan oleh Allah. Ya maka juga tidak ada jalan, tidak ada alasan sama sekali untuk membenci takdir. Alasti ana ta ora ana sira iku takulina. Ngucap sira he nafsu, sira wis ngucap raditu billahi rabba. Raditu usrida sapa ingsun billahi kelan Allah rabban ing dadi pangeran. Fakaifa mongko kepriye la tardina ora ridho sira bi qada'i kelawan ketetapan Allah wal qada'u mongko hale utawi qada' iku min sya'nir rububiyyati setengah saking tingkae ketuhanan wa haqqiha lan hake ketuhanan hake rububiyah ya. Fa alaiki mongko wajib ing atase sira birridho kelawan ridho. Lah kamu kan sudah membuat pernyataan raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Kamu sudah menyatakan ridha Allah menjadi Tuhanmu. Lah sekarang qada qadar itu adalah bagian dari fungsi ketuhanan, bagian dari wewenang ketuhanan. Lah kalau kamu enggak ridha pada qada gimana? Berarti pernyataanmu bohong. Ya maka kamu wajib untuk ridho. Wa kadzalika kaya mengkono mazkur ida asobatka. Kaya mengkono mazkur ida asobatka nalikane ngenani ing sira apa musibatun sawijining musibah.
wa halalan terjadi bika kelawan sira apa makruhun perkara kang den sengiti faturai mongko ngreksa sira nafsaka ing awak ira inda dalika ing dalem nalikane mengkono apa terjadine musibah ya wa tabbitu lan magri sira qalbaka ing atira melanggeri iku tegese membatasi jangan sampai melewati batas qalbaka ing atira hatta la tadzaa sehingga orang gresula apa ati wala tazhara lan ora pertelo mingkah saing sira apa sikayatun sambat wa qalqun lan apa lan gelisah la siyama indas sadamatil ula luweh-luweh ing dalem nalikane benturan kang kawitan fa inna sya'na mongko sedune tingkah iku nalika ing dalem mengkono-mengkono sadamatul ula benturan kang kawitan ya wa nafsu kalau ta nafsu iku mutasari'atun cepet-cepetan jidan kelawan banget ila adatil jazai maring ngulinake gresula inda zalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono apa musibah ya. Utawa sodamatul ula menal musibah ya nah begitu juga ketika kamu mengalami musibah atau mengalami sesuatu yang tidak kamu sukai, kamu harus jaga dirimu ini. Jaga dirimu pada saat itu, kamu harus jaga dirimu, kamu harus memagari dirimu, hatimu ini harus kamu pagari supaya tidak mengeluh. Jangan sampai mengeluh. Jangan sampai kemudian muncul sambat, keluh kesah. Muncul keluh kesah dari dirimu. Jangan sampai timbul rasa tidak terima, rasa gelisah tidak terima, kolkun. Ya. Dan kamu harus menjaga itu terutama pada saat sodamatul ula itu pada saat pertama kali kamu mulai mengalami musibah itu. Begitu der langsung jaga hatimu. Apa misalnya? Apa saja? Musibah kehilangan sandal. Begitu ngerti sandal hilang langsung jaga itu, jangan sampai mengeluh. Jaga hatimu jangan sampai mengeluh, jangan sampai merasa gelisah, jangan sampai sambat. Itu. Karena memang persoalan itu pada saat pertama kali kamu ketemu dengan musibah itu saat paling rawan. Kalau kamu gagal mengendalikan diri pada waktu pertama kali terbentur dengan musibah itu kamu ada resiko kamu akan semakin akan semakin berlarut-larut keluh kesahmu. Ya. Saat pertama kali itu langsung harus kamu jaga hati. Wa taqula ngucap sira ya nafsu hadis tutawi iki qad waqa'at teman-teman wis terjadi apa hadi. Falahilata mangkura ana rekodo lidaf'iha maring nolak hadhihi nafsu ini sudah terjadi, tidak bisa dibatalkan, tidak bisa balik lagi, tidak ada cara untuk mencegahnya, wong sudah terjadi. Musibah ini sudah terjadi, maka tidak ada lagi cara untuk mencegahnya, karena sudah terjadi. Wa qad dafa'alan teman-teman wis cegah sapa Allah Taala maing barang wa kang tema iku akbarul luwih gedhe min hasaing hadhihi. Fa inna anwa'al bala'i mongko sedune pira-pira wernane bala bencana iku fi khazainihi tetep ing dalem simpenane Allah. Fa inna anwa'al bala'i mongko sedune pira-pira wernane bala fi khazainihi ing dalem simpenane Allah iku lakathiratun nyekti akeh. Wa inna hadza lan sedune musibah iki iku satang qadi bakal liwat apa hazihi falatabqa mongko ora langgeng apa hazihi wa an halan stune hazihi musibah iki iku sahabatun mega satang qasyi'u kang bakal tersingkap apa sahabat
Ya. Wahai nafsu, ini sudah terjadi dan tidak mungkin bisa dicegah karena sudah terjadi. Dan Allah Ta'ala sebetulnya menghindarkanmu dari musibah yang lebih besar. Kamu cuma mendapat musibah seperti ini Allah menghindarkanmu dari musibah yang lebih besar. Ya. Kan ono hikayat Luqman Al-Hakim iku tindak karo putrane arep mengunjungi satu kota untuk berdakwah, untuk ibadah. Nah, ketika sudah hampir mendekati kota itu, sudah terlihat kota itu, hampir mendekatinya, tiba-tiba tunggangannya itu terperosok, kejengklok, sehingga jatuh dan anaknya Luqman Al-Hakim ini lalu cedera kakinya, tidak bisa jalan. Ini Luqman yang sedih lihat anaknya, ya Allah kok bisa terjadi begini, itu gimana? Enggak ada apa-apa kok tiba-tiba kok tunggangan kok bisa kejengklok sehingga jatuh sampai kaki anakku cedera, ini gimana? Dia berkeluh kesah Luqman, gimana ya Allah, kami ini mau datang ke kota itu untuk ibadah, sudah mau sampai kok malah dapat musibah begini, ini gimana? Ketika dia berkeluh kesah itu datang malaikat kata kepada Luqman Hakim, Luqman lihat itu, lihat kota itu, karena sudah kelihatan dari jauh kota, lihat itu, lihat ke sana. Nah, ketika dilihat itu ternyata kota itu penuh dengan asap, mengalami kebakaran yang hebat. Baru Luqman sadar bahwa memang dia dicegah untuk memasuki kota itu dengan kejengkloknya tunggangan itu supaya tidak mengalami musibah kebakaran karena kota terbakar habis. Seandainya tidak kejengklok sehingga masuk ke kota itu ikut terbakar. Ya, nah musibah itu sesuatu yang akan tersingkap, akan hilang. Ini corona ini susah ini akan hilang nanti. Nanti akan ada new normal, ada kenormalan yang baru. Jangan khawatir. Ya. Aku dikandani karo sejumlah teman, sudah tidak khawatir, nanti September ini kita sudah bisa mulai jalan lagi, akhir tahun sudah normal lagi. Ono sing kandha ngono, kanca ya. Itu jenenge omongnya wong ya iku mau perkiraan, iso bener iso ora. Kabeh apa jare kersane pangeran. Aku jaman dadi jubir biyen niku ditimbali Gus Dur, dawuh Gus Dur. Kula niki napa sing dereng kula sinau, Gus Dur. Saya ini apa yang belum saya pelajari? Semua itu sudah saya pelajari. Yang namanya kapitalisme itu sak cabang-cabangnya saya sudah hafal semua. Marxisme itu sak anak cucunya semua aku juga sudah hafal. Semua aku sudah paham semua. Tapi setelah saya pelajari semua itu, ternyata kesimpulannya ya tidak kemana-mana, kata Gus Dur. Aku ya matur, kesimpulannya pripun? Matur. Nggih, sedaya niku napa jare kersane pangeran. Gus Dur. Teori macam-macam iku ya teori ngono ae. Kabeh iku apa jare kersane pangeran ngono ae. Semua itu tergantung pada kehendak Tuhan. Allah ya Allah fatajalladi mongko kuku sira berteguh dirilah engkau ya nafsu he nafsu qalilan kelawan sithik ya. Bertahanlah sebentar lagi tajidi mongko nemu sira lidzalika krana meneguhkan hati sururon ing bunga tawilan kang suwe wasawaban lan ganjaran jazilan kang gedhe ba'da
Allah daf'a sause ento ora ana nyegah iku maujud, ora ana nolak iku maujud lin nazili maring perkara kang tumurun segere kang terjadi. Wala faidata lan ora ana faedah iku maujud fil jazai ing dalam gresula. Wala musibata lan ora ana musibah iku maujud fil haqiqati ing dalam hakikat ma'al azai sertane ya sabar wasabri lan ya sabar. Ya. Maka teguhkan hatimu sebentar lagi saja, nanti kamu akan menemukan kegembiraan yang lama dan pahala yang agung. Toh yang sudah terjadi tidak mungkin bisa ditolak sudah, dan tidak ada gunanya mengeluh. Dan sesungguhnya pada hakikatnya kalau kita sabar, kalau hati kita ini tentram, tenang, ya sama aja dengan nggak ada musibah toh. Ya, kalau hati kita tenang, tentram, sabar, musibah atau tidak ada musibah sama saja dengan tidak ada musibah. Apa sih tidak enaknya musibah? Karena musibah membuat hati kita tidak nyaman, membuat hati kita gelisah dan seterusnya. Kalau hati kita nyantai aja ya sama aja dengan tidak ada musibah. Aku ini kita cerita Gus Dur kecepit Lawang drijine wis ya. Kuwi iku padahal ya lara musibah, tapi karena Gus Dur atine ora piye-piye padha karo ora apa-apa ngono lho. Mulane Gus Dur ngendika soal rasa sakit itu soal bagaimana mengelola perasaan. Kalau mengelola perasaan, kalau sabar sama aja enggak ada. Pada hakikatnya. Oh, piye menen Gus Dur wis wali, aku sih ngenteni dia. Fatus gilu mongkon nungkulake sira lisana kae lisan ira bil istirja'i kelawan istirja ya, menyibukkan lidah dengan istirja apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa bakalan ati ro nungkulake ati kira bidzikrima kelawan ngeling barang yahsulu kang hasil apa ma laka kedue sira indallahi taala ing dalam sandinge Allah taala minal ajri saking ganjaran ya. Wa tatadzakkaru lan ngeling-eling sira sabra ulil azmi ing sabare wong anduweni tekad. Ya, di antara nabi-nabi itu ada ulul azmi, tapi ini ulul azmi secara umum. Ya. Ulul azmi wong kang anduweni tekad al masaibi ing atase pira-pira musibah al izami kang gedhe-gedhe minal anbiya'i saking para nabi wal auliya'i lan para wali al izzati kang mulya-mulya ya alallahi ing atase Gusti Allah taala maha luhur Allah ya tegese karena ketawakalan mereka kepada Allah. Kamu sibukkan lidahmu untuk beristirja innalillahi wa inna ilaihi raji'un, dan kamu sibukkan hatimu untuk mengingat pahala yang agung yang menantimu kalau kamu sabar, pahala dari sisi Allah yang agung kalau kamu sabar. Dan kamu ingat-ingat kesabarannya para ulul azmi di antara para nabi dan para wali yang mulia-mulia di sisi Allah. Ya, bagaimana mereka bertawakal dan bersabar kepada Allah. Wa idza habasa lan nalikane nahan sapa Allah angka saing sira dunya ing donya fi waqtin ing dalam sisi wektu fataqulu mau ngucap sira ya nafsu he nafsu huwa utai Allah ka alamu luweh mudaneni bil hali kelawan tingkah wa arhamu lan luweh welas biga kelawan sira wa akramu lan luweh lomo wa annahu lan sedune Allah iku allazi zat yut'imu kang paring mangan sapa lazi al kalba ing asu fi khisati ing dalem inane asu wa yut'imu lan paling mangan sapa Allah al kafira ing wong kafir fi adawati ing dalam permusuhane wong kafir wa ana utawi ingsun ku abduhu kaulane Allah al arifu kang kenal marang Gusti Allah al muwahhidu kang nyawijake Allah ya ala usawi ana to ora setara ingsun ora menyetarai ingsun
indahu ing dalem sandingi Allah raghiban ing sak cuwil roti. Kalau Allah kemudian menahan dunia darimu, artinya kamu tidak bisa mendapatkan dunia karena tidak diperbolehkan oleh Allah, maka kamu berkata kepada dirimu, hei nafsu, Allah itu lebih tahu tentang keadaanmu. Allah lebih kasih sayang dan lebih murah hati. Allah itu zat yang memberi makan kepada anjing yang hina. Allah itu memberi makan kepada orang kafir yang memusuhi Allah. Orang kafir karuan memusuhi Allah, dikasih makan sama Gusti Allah. Sedangkan aku ini orang yang mukmin, orang yang kenal Allah, orang yang mengesahkan Allah. Ya apa ndak pantas begini ini dapat roti-roti secuil gitu, apa yang ndak pantas? Harusnya ya lebih dari pantas. Hadza utawi iku muhal ora mungkin aidon kelawan maneh. Fa'alami mongko ngerti sira nafsu bil haqiqati kelan hakikat ana ustune Allah iku lam yahbas ora nahan sapa Allah zalika ing mengkon-mengkono donya angki saking sira illa li naf'in azimin kejaba krana manfaat kang gedhe. Wa saya ja'alulan bakal ndadekake sapa Allah ba'da usrin ing dalem sause kangelan yusron ing gampang. Fasbiri mongko sabar sira nafsu qalilan ing dalem sedelok taro mongko ningali sira al ajaba ing apa jenenge ketakjuban ya, ing keajaiban min latifi sun'i sange lembute karyane Allah. Maka jelas ketahuilah bahwa Allah mencegahmu dari dunia itu karena demi satu manfaat yang agung. Dan Allah akan menjadikan sesudah kesulitan itu kemudahan. Maka sabarlah sebentar, engkau akan melihat keajaiban dari lembutnya karya Allah. Allah itu ketika menghendaki sesuatu itu membuat otak-atik yang lembut, yang di luar jangkauan makhluk untuk memahaminya. Alam sisan sedengkas. Ama sami ta ana ta ora krungu sira qala qail ing dawuh wong kang dawuh. Tawakkok sun arabbika sawfa ya'ti. Bima tahwahu min farajin qaribi wala tai'as idza mana bakhat tebun fakam fil ghaibi min ajabin ajibi. Tawakkok ngarep-arep sira sun arabbika ing karyane pangeran ira. Safayati bakal teko, bakal maringi sapa Allah bima kelan barang tahwahu kang ngepingini sirahu ing ma min farajin bayane saking apa faraj saking terbebas dari kesulitan ya, saking kemerdekaan qoribin kang parek merdeka dari kesulitan. Senantiasalah berharap pada senantiasalah berharap pada otak-atiknya Tuhanmu. Sun Arabbika, otak-atik itu. Jadi karya Tuhan dalam arti bagaimana Tuhan mengelola segala sesuatu ini menuju suatu arah. Maka Allah akan memberikan padamu apa yang kamu inginkan, yaitu terbebas dari kesulitan dalam waktu yang dekat.
Asal kamu tetap berharap kepada Tuhan, bersabar dan berharap kepada Tuhan. Wala tai'as lan ojo putus asa sira idza manaba nalikane terjadi apa khotbun kesulitan. Fakam mongko pira wae mongko ya iku pira wae fil ghaibi ing dalem ghaib ing dalem samar tidak kamu ketahui min ajabin utawi keajaiban ajibin kang menakjubkan kang gawakake. Jangan putus asa dengan kesulitan apapun yang terjadi karena kamu tidak tahu berapa banyak yang kamu tidak tahu dari keajaiban-keajaiban yang menakjubkan. Wa qaulul akhari wa qaulal akhari lan krungu sira ing dawuhe wong kang meneh mislahu padane qail sing ngarep. Iki malah biasa mbok nganut iki. Pikiran iki mbok nggo wiridan sambil bar magrib ya. Ala ya ayyuhal mar'ul ladzil hammu bi barrah idza staddat bikal usra fafakkir fi alam nasrah fa usrun baina yusraini idza karrartahu fafrah. Ala eling-eling ya ayyuhal mar'u he wong alladzil hammu kang utahe kesusahan bihi kelawan lazi iku barroha manggon apa kesusahan idza staddat nalikane dadi nemen bika kelawan sira apa al usra kesulitan fafakir mongko mikira sira fi alam nasra ing dalem surat alam nasra. Surat Al-Nasr niku ana dawuh inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra dibalani ping pindho iku. Fa usrun mongko ta usrun niku baina yusra ini. Inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran. Jadi usr itu bainal yusra ini. Kesulitan itu ada di antara dua kemudahan. Satu kesulitan itu ada di antara dua kemudahan. Idza karratahu mongko nalikane bulan baleni sirahu ing alam nasrah fafrah mongko bungao sira silahkan engkau bergembira. Ya. Wahai orang yang sedang mengalami kesusahan ketika kesulitan itu menghebat ingatlah engkau akan surat Al-Nasr. Kamu tahu bahwa di dalam surat itu satu kesulitan usrun itu ada di antara dua kemudahan. Satu kesulitan itu ada di antara dua kemudahan. Kalau kamu mengulang-ulang bacaan Al-Nasr itu, maka kamu akan gembira. Iki muga-muga iki tak ijazahno kowe muga-muga nganu ya. Muga iki aku entuke ijazah umum. Muga mandi. Ijazah saka Kiai Husain Ilyas Mojokerto. Husain Ilyas Mojokerto iku ngijazahi ilmu pesugihan. Dari ilmu pesugihan, piye dari ilmu pesugihan? Saben bar salat maktubah maca Alam Nasrah ping 9. Ya. Maca Alam Nasrah ping 9 saben bar salat maktubah. Ilmu pesugihan. Faida ajraita mongko nalikane nglakokake sira hadil azkar ing iki pira-pira zikir wa nahwahal padane azkar wa wajabtan nglinakake sira alaiha nglanggengake sira alaiha ing atase azkar bitakrir lan bulan baleni wa tamrin lan nglatih fa inna dzalika maqsudune mengkono-mengkono apa ngulinakno lan nglatih zikir iku sayuhawinu bakal gawe enteng apa zalik alika ing atase sira iza kanat nalikane ana laka iku tetep kedue sira apa himmatun kesusahan wastihadun lan kangelan ya zamanan ing dalem mangsa ghairu tawilin kang ora suwe
Kalau zikir ini kamu biasakan, kamu ulang-ulang terus zikir yang sudah disebut di atas itu semuanya, ya, termasuk wiridan alam nasroh itu. Kamu latih terus, maka ketika kamu menghadapi kesulitan apapun, itu akan menjadi ringan bagimu dalam waktu yang dekat. Walaqad dafa'ta lan yakti teman-teman wis dolak sira hadil awaridha ing kilah pira-pira arid al arbaati kang papat, arid sing papat iku mau apa? Rezeki apa? Iya, gitu. Awarid iku rezeki terus apa sih nomor loro apa? Lali. Makhluk. Iya. Terus kodok musibah. Ngono ya. Aktor lah. Rezeki aktor makhluk kan apa jenenge sadurunge iku. Awaik makhluk itu termasuk awaik. Rezeki aktor pira-pira kekhawatiran ya. Rezeki aktor kodok terus masaib. 4 awarid ini. Nolak sira ing 4 awarid ini an nafsika saing awak ira wa kafai talan nyukupi sira muknataha ing kangelane awarid wasir talan dadi sira indallahi taala ing dalam sanding Allah taala dadi iku minal mutawakkilina setengah saking ngomong kang tawakal al muwaffidina kang padha masrahake ar-radina kang padha ridho bi qada'i kelan qada'i Allah as-sabirina kang padha sabar ala balaihi ngatasi cobane Allah ya. Wa hasolta lan ngasilake sira wa hasolta lan ngasilake sira nafsika kedhe awak sira rahatal qalbi ing ngasune ati wal badan lan badan fid dunya ing dalam dunya wa azimis sawabi ya wa azimas sawabi lan agunge ganjaran wasdukhra lan simpenan fil uqba ing dalam akhirat wa jarilal qadri lan agunge pangkat wal mahabbati lan katresnan inda rabbil alamina ing dalam sandinge pangerane ngalam kabeh. Ya pada saat itu maka engkau telah mengatasi tantangan awarid ini dan menyelesaikan segala kesulitannya sehingga engkau di sisi Allah menjadi termasuk orang yang tawakal, orang yang menyerahkan urusan kepada Allah, orang yang ridho kepada qadanya Allah, sabar kepada segala cobaan Allah. Ya, sehingga hatimu menjadi lega, ya, badanmu menjadi ringan di dunia ini, dan kamu akan menghasilkan juga pahala yang agung dan simpanan yang sangat berharga di akhirat nanti. Kamu menghasilkan pangkat kedudukan yang agung dan kasih sayang cinta di sisi Tuhan seru sarwa sekalian alam. Fastami umangka kumpul laka kedue sira apa khairud daro ini kebagusane kampung loro yaiku donya akhirat wa tastaqimu lan jejeg dadi jejeg ya laka wa tastaqimu lan ngistiqomahi sira istiqomah sira la ora ngono Dik. Wa tastaqimu lan dadi jejeg ngono Dik. Laka kedue sira apa thariqul ibadati dalane ibadah ngono. Ya, jalan ibadah menjadi lempang bagimu. Maka engkau berarti engkau mengumpulkan segala kebaikan dunia dan akhirat dan jalannya ibadah itu menjadi lurus bagimu. Idla aika krana wis ora ana hambatan wala sahilan ora ana perkara kang nungkulake yaiku awarid iku maujud ya. Tidak ada lagi yang menggandolimu yang menghambatmu dan tidak ada lagi yang merintangimu dari ibadah wa kuntalan ana sapa sira khina idzin dalem nalika iku kot-kotok ta teman-teman wis ngatasi sira hadil aqabatal usrata ing ikilah tantangan kang angel berarti kamu sudah mengatasi tantangan yang keempat itu. Wallahu taala ta Gusti Allah taala ku al-mas'ulu dat kang den suwuni ayyumidaka ing yen to bantu sapa Allah ing sira wa iyana lan ing ingsun Imam Ghazali bi husni taufiqihi kelawan baguse pitulungane Allah. Fa innal amra mongko sedune urusan kullahu kabehane urusan iku biadi ing dalem kekuasaane Allah wa huwa ta Allah wa arhamur rahimina paling welase ngomong kang welas
Ya wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kejaba kelawan pitulungan Allah al ali kang maha luhur al azim kang maha agung. Amin wallahu a'lam bishawab.